Ahimbazwe. Hanyuma Imana iturengere kandi tugirire neza. Turi mu mpera z'umwaka, dusigaje iminsi mikeya cyane, kandi ndahamya ndashidikanya ko umwaka tuzawurangiza iki? Amahoro. Yesu nashimwe. Ahimbazwe. Bityo muzana ijambo mu minota 3 mfite. Rivuga ngo ibyo bakoze byose mu mezi yatambutse datara cyabitesha agaciro, n'uyu mwaka ugomba kurangiza iki? Amahoro. Yesu nashimwe. Ahimbazwe. Kuva mu kwezi kwa mbere hari abategereje ko wasohoka mu nzu, ariko na n'ubu barabibuze. Kuva mu kwezi kwa mbere kugeza na n'ubu hari abazi ko mu rugo rwa roho hahora intonganya gusa, na n'ubu bagize ute? Barabibuze. Yesu nashimwe. Ahimbazwe. Haleluya. Amen. N'ubuntu bw'Imana cyangwa se n'imbabazi Imana yagize ute? Yakugirije. Yesu nashimwe. Hari abategereje ko twamwara, hari abategereje ko twakogwa n'isoni, hari abategereje ko byaducangira mu mayira abiri, ariko n'umugabo witwa Yesu arafite imbaraga. Amen. Amen. Haleluya. Amen. N'abakuvuyeho muri buno mwaka gutari gwashira bagiye kugaruka, kuko bagiye kumenya Imana wagize ute? Wasenze. Abo ngabo baze bakuyoboka. Yesu nashimwe. Ahimbazwe. Iri jambo muryumve neza. Ndindangiza nashakamo abantu 50, muno murenze 50 ndababona. Yesu nashimwe. Ahimbazwe. Iri jambo si rya buri wese, mbese ba nyiraryo baragira ute? Barabyumva. Amen. Amen. Haleluya. Amena. Haleluya. Amena. No, yasenti yapfuye ndongera no kwivuza. Yesu nashimwe. Ngiye gusoma ijambo ry'Imana. Riri mu byakozwe n'intumwa, ibice byaho n'ibice 28, umurongo wa 6 gusa. Turasoma mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ijambo riravuze ngo babandi bategereza yuko ari bubyimbirwe cyangwa se ari bupfa akindutse, ariko bamaze umwanya munini bakibitegereje, babona ntacyo abaye, barahindukira bati ni Imana. Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Ijambo riratubwiye ngo babandi bamaze umwanya munini bakigize ute? Bakibitegereje. Yesu nashimwe. Ivuga n'abandi wowe urabazi, jewe ndabo nzi, ndarabo nshaka kumenya, nanjye nzi abandi. Amen. Ngo bamaze umwanya munini bakibitegereje, bategereje yuko uri bukorwe n'isoni, bategereje yuko biri bugucange, ngo ariko barategereza icyo bundiriye Imana ibima ikimenyetso, icyo bundiriye Imana ibahuma amaso. Bamaze umwanya munini abangaba bakibitegereje, baravuga ngo icyakora nitwibesha kura mubyeyi yasenze Imana ivuga. Yesu nashimwe. Iyi ni ishirahamwe Pawulo bategereza yuko ari bubirwe cyangwa se ari bupfa akindutse. Yesu nashimwe. Ahimbazwe. Ngo ariko bamara umwanya munini bakibitegereje, babona ntacyo agize ute? Abaye. Haleluya. Amen. Navuze ngo mu kwezi kwa munani cyangwa se guhera mu
biragucanga, ariko data yarambuye ukuboko aravuga ngo nimubeho. Data arambura ukuboko aravuga ngo ndabitegetse nimugire ute nimubeho. Jambo rirambira ngo icyo yanditse yagize ute yaracyanditse ukuri. Amen. Haleluya. Amen. Ikibazo cyose urimo kibwire ngo wowe ndaruhara ugize ute ufite. Yesu nashimwe. Ahimbazwe Kristo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bategereje kuri bumware, bategereje ko bakuvuga, bategereje ko bagusa, bamara umwanya munini bakibitegereje, bajya kugura ibyo bagura, ariko ijuru rivugana nabo ngo kuri finale ni kumwe. Yesu nashimwe. Haleluya. Uzurafashwa, uzurazamura ibiganza. Niba ari kurenze ukanyenyeri. Haleluya. Yemerase. Harabari bategereje ko mutabyanga abana. Harabari bategereje ko mutahekana abana. Haleluya. Ariko bamara umwanya munini bakibitegereje. Bamara umwanya munini bakibitegereje. Amen. Haleluya. Harabari basikuye umwaka birarangira nabo warangiye. Bajya kugura bwa Uganda, bajya kugura bwa Tanzania. Bamuguhaye ijuru rivugana nawe ngo reka mukubere vitamini. Haleluya. Ntabwo nzabatwika. Iryo ni ijambo. Bishatse kuvuga ngo ntibanabubaha uzababera iki? Nibyo. Abari hano, haleluya, haleluya. Yego. Icyo gihe abarabitegereje baguhimba amazina, bakita umurozi ubaraga imbeba ugahamagara umuturanyi utazi n'umuti wakwica iki? imbeba. Yesu nashimwe. Haleluya. Naravuze ngo iri mu gihe kikwita izina. Yesu nashimwe. Ahimbazwe. Ariko aba bamaze umwanya munini bitegereje, bategereza kuri bumware, bategereza ko biri bugucange, ariko ijuru rirangije rivugana nawe uzabana nawe. Ahimbazwe. Barategereza, baricara, bajya mu dutsiko, baraga